A Vitumbiko Mumba amenetu ndi a running mate a chipani cha Malawi Congress Party, chomwe mtsogoleri wake kapena kuti presidential candidate wake ndekuti ndi a Dr Lazarus Chakwera, omwenso ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndi potsatira ndithu kuti anthu ali mu nyengo ya kampeni ndithu, andale ali kalikikaliki, kulowera uku, kulowera uku, kuchita ndithu misonkhano yokopa anthu ndi cholinga choti awavotere pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025. Ndiye potsatira zimenezi, taona ndithu kuti a Vitumbiko Mumba ndeti ali ndithu chigawo cha kumpoto uku, makamaka mu mzinda wa Mzuzu. Ndi lero pa 13 September 2025, iwo ndithu anayenda ndithu kupita chakuzolozolo uku. Tikukhulupirira kuti ambiri tikutsata bwino kumene kuti anakafika kumanda kumene kunayikidwa abale amene anatisiya mu chaka cha 2011. Panali pa 20 July pamenepo, maka ndithu potsatira kuti abale amenewo anaomberedwa ndi apolisi mu nthawi imeneyoyo. Ndi mafunso amene anthu akumadzifunsa ndionena kuti, kodi a Vitumbiko Mumba kumene kutu amakachitako chani kumanda kumeneku? Nangano chimene chapangisa kuti akapezeke kumeneku ndi chani? Tikukhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino maka imfa ndithu ya abale amene anatisiya pa 20 July mu chaka cha 2011. Abale amenewa, mmene tafotokozera kale, kuti anaomberedwa ndithu ndi apolisi mu nthawi imeneyo. Anaomberedwa chifukwa chonoti kunali ndithu ma demonstrations amene nzika zimaonesa kusakondwa, maka potsatira ndithu kuti zinthu zina sizinkayenda bwino mu nthawi imeneyo. Ndi nthawi imeneyo ndithu amene ankalamulira dziko anali a chipani cha Democratic Progressive Party, mosogozedwa ndi mtsogoleri wakale a late Bingu wa Mutharika. Ndiye potsatira kuti zionesero zimenezo zinafika ponena kuti zinafika pa ziwawa, anthu ndithu anayamba kugumula zinthu za anthu, kuba mashopu, kutani, kumachitika ndithu zinthu za ziwawa zambiri. Ambiri kukhulupirira tinatsatira bwino, madera onse ku dziko la Malawi zinachitika zimenezo. Ndiye potsatira zimenezi, zikuoneka zoona kuti ndithu kunapasidwa lamulo kuti apolisi ndithu aombere anthu ndi cholinga choti awamwadze anthu amenewo, awathamangise, asiye ndithu maka zimene amapangazo. Ndiye tikukhulupirira kuti pamenepo ndithu panaphwanyidwa malamulo, maka potsatira ndithu kuti anthu amenewa amene ndithu mwina kugwiritsa ntchito ma rubber bullets osati ma live bullets. Ndiye mwachisoni abale amenewa ndithu anatisiya, anthu okwana 21. Ndi ena ndithu mwa anthu amenewo maliro awo anakayikidwa ndithu kumeneko ku Zolozolo, manda ku Zolozolo ku Mzuzu kumeneko. Ndeno iwo ndithu a Vitumbiko Mumba lero anapita kumeneko kukayika ndithu nkhata maka pa ziliza za abale amenewo. Ndiye funsobe limene limabwera ndiona kuti, kodi ndi chifukwa chani tsiku la lero ino, maka potsatira ndithu kuti kumeneko ndithu kumachitika mwambo chaka ndi chaka, anthu amakhala kukumbukira tsiku limene la pa 20 July, ndeti kumakhala ndithu kuyika ka ndeti nkhata ndi zina zotero, kumachitika ndithu mwambo kumeneko, aboma ndi ena otero amakhala ndithu akusonkhana kumeneko kukumbukira mizimu ya abale amenewo? Komano ndi chifukwa chani, maka ndithu potengera kuti tsiku la lero ndi pa 13 osati pa 20? Ndiye tikhulupira kuti chaka chinochi mwambo umenewu ndithu unaliko, unachitika ndithu. Ndiye ndi chifukwa chani kodi amene a Vitumbiko Mumba anapita kukayika nkhata kumeneko? Funso limene likubwera maka potsatira ndithu kuti, kodi iwo a Vitumbiko Mumba nthawi yonseyi anali ali kuti? Samaona ndithu kuti abale amene anatisiya ndikukonza tsiku lina lake kupita ndithu kukayika nkhata zimenezi? Kapena pa nthawi imene amapanga mwambo umenewo, kodi iwo panalibe, kunalibe kuno ku Malawi? Potengera ndithu kuona kwa anthu ena, akuona zonena kuti zimenezi zikuchitika maka ndithu chifukwa cha ndale. Komano tikatengera ndithu ndi tsiku limene linachitika mwambo umenewo mu July, a president a dziko la Malawi a Dr Lazarus Chakwera analonjeza zonena kuti apereka ndithu ma 5 miliyoni ku banja lina lililonse la anthu amene anaphedwa pa kusatira ndithu zionesero zimenezo. Ndi kuchoka pamenepo kuzafika ndithu padakali pano, zikuoneka kuti tsiku la lero ndi limene ndithu mabanja amenewa alonjezedwa ndithu kuti apasidwa ndalama imene yokwana 5 miliyoni. Komano kodi sizinakatha kutheka zimenezo anthu amene kungowapasa, chifukwa kuti nanga si mwambo unaliko kale? Bwanji ndithu sanangowapasira kumbali kwina wake? Kupatula ndithu kukapezeka pa ziliza zimenezi. Zimenezi ndi zimene ndithu anthu akuona zoona kuti kumeneku kunapitidwa ndithu ngati njira imodzi ya ndale yofuna ndithu kuonesa ena ake kuti iwo ndithu ndi anthu olakwika, ndi anthu olephera ndithu, anapha anthu. Anthu amene wawatu mmene tafotokozera kale kuti anali ndithu a chipani cha Democratic Progressive Party amene ankalamula nthawi imeneyo, ndi awa ndithu a chipani chimene cha Malawi Congress Party. Anthu ena akuona zoona kuti kumene kuli ngati kufuna kuwanyazisa amenewa kuti ndi anthu olephera, anthu oyipa, mwachidule kuti anapha anthu, chifukwa ndithu mmene yafikira kampeni ikuoneka ndithu kuti yafika pa chindeinde, ndi andale amenewa ndithu agundika kupakana matope, akuti ndi olephera, anapanga zakuti, akuti ndi olephera, anapanga zakuti. Mbali zonse ndithu zikumayima pachulu kuyankhula zolephera za anzawo ndi cholinga choti mwina ndithu anthu nkuwachitira chifundo. Ndi mmene ndithu anthu ena akuonera pamenepa. Nkhani imeneyinso ikubwera maka posatira ndithu kuti pa chisankho chimene tikuti chili pa 16 September, zikuoneka zoona kuti mpikisano waukulu uli ndithu pakati pa zipani zimene za Democratic Progressive Party komanso ndithu chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndi amene ndithu ali ma rivals kwambiri, amene akupikisana kwambiri, ndikuti ndi zipani zimenezi. Ndi kumakhala ndithu kupakana matope, maka ndithu kuti akope anthu ndi cholinga choti azavotere pa chisankho chimenechi. Ndi kupezeka ndithu kwa amenewa a Vitumbiko Mumba, a running mate a chipani chimene cha Malawi Congress Party, anthu ena ndithu akuona zoona kuti zimenezi achitira dala ngati mbali imodzi ndithu yofuna kuonesa kuti a chipani cha Democratic Progressive Party ndi anthu olephera. Mukuona kwa anthu ena ndithu akumazaona ndithu motero, maka potenga ndithu ndi tsiku limene apanga zimenezi komanso ndi nyengo yomwe ili anthu ya kampeni imeneyi. Chinanso ndekuti rivalry, kukhulana kumene kulipo pakati pa zipani ziwiri zimenezi. Komabe ngakhale zimenezi zili motero, ndekuti nzikabe zikasankha bwinobwino, chifukwa sizikukasankha maka potengera kuti awa ndoti akumvetsa chisoni kawa iyayi ndotere, komano nzika ndithu zikasankha potengera ndi mfundo zimene ndithu zikuchokera kumbali ya zipani zimene zili pa mpikisano umenewu. Ndi kaena ayankhule motani, kaena apange motani, komano ndithu tikukhulupirira kuti pomafika nthawi ngati inoyi, ndikuti nzika zambiri ndithu zinapanga chisankho kuti zikavotera ka chipani cha Democratic Progressive Party, ka chipani chimene cha Malawi Congress Party, ka ndithu ena akasankha chipani chimene cha United Transformation Movement, ena ndithu kumeneko akasankha chipani cha UDF, ena ndikuti ndi APP. Zisankho zimenezo ndithu nzika zinapanga, ndi kaya apanga zotani, kaya apanga zotani, chilungamo nchonena kuti ndithu anthu anapanga chiganizo. Ngati amene sanapange, ndikuti ndi anthu ochepa kwambiri. Nkuthekatu pali maganizo pamenepa pamene tikunena zoona kuti a Vitumbiko Mumba, amenetu ndi running mate wa chipani cha Malawi Congress Party, omwenso tu ndi anduna amene ndithu amaona zamalonda, amenewo ndithu analowera ku Zolozolo uko, kumene kuti ndi kumanda kumene kunayikidwa abale amene anatisiya pa 20 July 2011, posatira ndithu kuti anthu amenewo anaomberedwa ndi apolisi chifukwa cha ma demonstrations amene ali mnthawi imeneyo. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kutifotokoza comment section uko, koma tikamapereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwalire kupanga like video imeneyi komanso kupanga subscribe channel chimenechi cha Fox Malawi News 18, ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kutifikira mosavuta.